Хастам бу АллахӀан, Ӏаламийн Далла, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда вай тешамечу Мухьаммадна, цуьнан охӀлунна, цуьнан асхьабашна, массарна цул тӀаьхьа. Вай таханлера хьехам хир бу пайхамарна салават дилларна кеп юьйцуш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Салават дилларна уггар лаххара барам бусулба стаг цхьаьна гулдар ду пайхамарна къинхетам, маршо ехар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цо эр ду: «Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам». Я иштта эр ду: «Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам». Я иштта эр ду: «Аллахумма салли ва саллим Ӏала Мухьаммадин», Делера къинхетам, маршо хилла цунна. Ткъа цхьана пайхамарна салават диллича, Ӏалайхиссалату вассалам, цо цхьаьна тухийла къинхетам, маршо, цаьршиннах цхьаьна тӀехь кхачам ца беш. Цу тӀехьоьхуш, сийлахьчу АллахӀа аьлла: «ХӀай ийман диллинарш, аша дилла цунна салават, дилла цунна салават, маршо еха цунна». Ткъа хӀара ю кхачам болуш цунна салават дилларна кеп, къинхетамца маршо а йоьхуш. Амма уггар гӀолехь йолу кеп пайхамарна салават дилларна, Ӏалайхиссалату вассалам, иза ИбрахӀиман салават бохург ю хьуна. Цуьнан дуккха а кепаш ю. Царех ю КаӀб ибн Ӏужрас йийцинарг. Цо аьлла: «Оха хаьттира пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, оха элира: „Хьуна салават муха дилла деза оха, хӀай АллахӀан элча? Ткъа сийлахьчу АллахӀа тхуна Ӏамийнера хьоьга салам муха дала деза?“ Цо элира, Ӏалайхиссалату вассалам: „Аша ала: اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد.“» И хьадис дийцина Бухарис. Хастам бу-кх сийлахьчу АллахӀан вай ислам дин тӀе нисдарна. Иштта хастам бу-кх АллахӀан вай Мухьаммад умматах дарна. Уггаре дика къинхетам а, маршо хуьлийла цунна.